Hola amigos, ¿cómo están? Hoy les traigo un video donde estaremos escuchando sonificaciones reales de algunos púlsares. También les daré una breve explicación y algunas curiosidades sobre ellos, y luego pasaremos directamente a escuchar sus sonidos, ya que sé que a ustedes no les gusta que me extienda demasiado. Pero antes que nada, ¿qué es un púlsar? Un púlsar es una estrella muerta que gira extremadamente rápido, algunos incluso giran más rápido que la cuchilla de una licuadora. Y mientras giran, emiten señales que podemos detectar desde la Tierra y convertir en sonido. Así que sin más, comencemos. Es un púlsar que gira cada 0.7 segundos y nos envía señales como un faro cósmico desde unos 3000 años luz. Es tan regular que parece un reloj natural del universo. Es un púlsar que cambia su señal de doble a simple. Un cambio de modo donde su faro cósmico altera su patrón de emisión. Es un púlsar brillante cuya señal, captada por el telescopio Lovell, aparece tras unos segundos como un latido cósmico cuando el telescopio logra apuntarlo. Es un púlsar donde vemos ambos polos, generando dos pulsos por giro. Aunque rota cada 0,197 segundos, su señal se percibe como un ritmo doble que a veces se debilita. Es el púlsar de Vela, el núcleo de una estrella que explotó hace unos 10.000 años. Gira muy rápido, unas 11 veces por segundo, enviando pulsos regulares como un reloj cósmico. Es el púlsar del Cangrejo, uno de los más jóvenes, nacido de una supernova observada en 1054. Gira unas 30 veces por segundo y a veces emite pulsos gigantes extremadamente intensos. Es el púlsar de milisegundo más brillante, reciclado al robar material de una estrella compañera. Gira unas 174 veces por segundo, produciendo una señal rapidísima, como un zumbido cósmico. Espero que te haya gustado el video. Si fue así, no olvides suscribirte y dejar tu me gusta para más contenido como este.